Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Bo ta kere ku sigur mi por konta ku bo na momentunan ku ami tin mester di bo i abo tin mester di mi? Ta na e momentunan aki ku nos mester konta ku otro i tin konfiansa i union pa ku otro. P'esei, kanta e kor awor huntu ku mi, Lean on me. Konta ku mi den bon i den malu, nos te pa yuda otro. Kant'e bo tambe! Gasolina kaba, outa dal un palu, e chikichi a kasa. Programa Polítiko Pagá. Radio Mas 99 no ta responsabel pa presentashon i kontenido di e programa ku bo ta bai òf a kaba di skucha. Esaki ta un produkshon independiente. Programa Polítiko Pagá. Reforma ta di nos tur i pa nos tur. Reforma lo trese cambio pa Kòrsou. Reforma lo pone nos riba un rumbo nobo. Reforma pa un bida mas sigur i trankil. Ta bas di roba i negoshá ku asiento. Pa politikonan respetá bos di pueblo. Mi ke mira esun ku a vota p'e goberná. Opinion Kòrsou nos mester di reforma. Reforma pa mas trabou i entrada, pa mihó skol i edukashon. Reforma pa mas atenshon den salubridat, pa mihó kaya i mas parke pa deporte, pa krea mas oportunidat pa nos hóbennan. Kòrsou ta sklama pa un kambio urgente. Mi ke mira esnan ku a vota p'e goberná. Un mihó Kòrsou ta posibel ku reforma. Reforma pa un mihó Kòrsou. Sostené bo tambe. Reforma pa un mihó Kòrsou. Firma p'e bo tambe. Reforma pa un mihó Kòrsou. Un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou. I un felis meinta awe djasabra 12 di yüli den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel, pero bou di sirkunstanshanan diferente. Mester bini un reforma den nos pais. No un reforma fiskal, no un reforma di leinan ku tin di aber ku topikonan ku no ta demokrasia. Mester bin un reforma demokratiko. Nos ta bibando den un pais kaminda ku ta intimidá e suidadanonan. Ta intimidá mas hende tambe. Awe nos ta bai papia riba un tema interesante, algu ku a bin ta sosodé den e último 24 oranan. Pero promé ku nos bai na nos bai na e e tema, danki pa permití nos obviamente drenta den boso kas, den boso outo na e momentonan aki atrabes di e frekuensha tan skuchá Radio Mas 99.7 FM. Anto awe mas medida, medidanan skondí tras di tur lokual a bin ta sosodé e último lunanan. Anto esaki ta un desishon mesun kos ku esun poko dia ei p'e muchanan di SVO, p'e muchanan ku a traha medidanan pa stroba nan pa nan por sigui avansá den nan estudio. Middelbare school y despues por ta hasta dicidi cu nan ta bay estudio di havo. No, drempelnan mas dificil. Anto, un par di siman pasa nos tabata tin señora Irene Dick di e gabinete Asjes den nos parlamento. Anto, ke el a haci? Nos a puntrele si acaso tin mas medida cu a tuma luga ku nos no sa di dje. Anto nos a puntr'é, Si tin mas medida ku a tuma lugá anto nos no sa di dje, bisa nos. Anto, kiko nos haña sa? Ta tin mas medida ku el a tuma den Konseho di Minister anto ku awe nos ta na altura di dje. Un email ku a sali den oranan di atardi ayera, Pa tur e studiantenan di universidat konosí den pueblo, una. Nos por papia di e nòmber nobo, pero pa tur hende komprondé kua universidat, una, ku yama awe Universidat Doktor Frumencio da Costa Gomez. Una. Tur studiante a haña sa ayera tardi, 11 di yüli 2014, atrabes di un email ku ta bisa lo siguiente, Beste student, bij deze, bij deze willen wij je uitnodigen voor een informatiesessie over de nieuwe tarieven voor collegegeld welke met ingang van academisch jaar 2014-2015 zullen gelden. Bij besluit van de Raad van Ministers van 26 maart 2014, Dinamica para ketu. 9 di aprel den Konseho di Minister el a tuma un desishon kontra studiantenan den middelbare school, den nan opleiding, preparando nan mes pa afrontá responsabilidatnan den nos pais den futuro. Nos a hala su atenshon, señora Irene Dick, i henter e gobièrnu, pasobra no ta e so ta tuma desishon den Konseho di Minister, ta tur hende di e koalishon aktual a tuma e desishon, anto despues ta tin un par di parlamentario di koalishon kier a hasi manera nan no ta partisipe di e koalishon ni tampoko di e gobièrnu. Pero esei atrobe ta e motibu pakiko mester bini un reforma. Demokrasia parlamentario no ta funshoná. Huntu nan ta forma gobièrnu, ora nan ta tuma desishon den fòrti, ora e kos sali malu den persepshon di pueblo, nan ta hasi manera nan no sa di nada. Laga mi mes hala atenshon dje gobièrnu ku mi ta sostené. Wèl, señora Irene Dick a gaña un bia mas. Pueblo un bia mas. Paso nos a puntr'ele den reunion tres siman pasá, tin mas desishon ku bo a tuma kontra studiantenan den nos pais? Ante el a bisa enfáticamente lo siguiente, No, y no lo tin medidanan tampoco contra studiantenan mas. Nos a puntr'ele con e ta bay haci spaar e cen ke kier a spaar ke medida ke el a tuma 9 di april. E di, E no ta na altura, pero en todo caso no lo tin medidanan contra studiante. Wel pueblo, awe a te carta. Bij besluit van de Raad van Ministers van 26 maart 2014 zijn de voor de UOC, UNA, geldende collegegelden gewijzigd per heden. Dus per direct, pa e fecha di ayera, 11 di juli, Minister Señora Irene Dick di Gabinete Asjes di e coalicion di Partido Nacional di Pueblo, Humphrey Davelaar, Alex Rosaria di Partido Pais hunto cu Eugène Cleopa, Dòkter Moses y tambe Mike Franco, hunto cu Pueblo Soberano cu ta papia di accesibilidad na enseñansa. Na klap tur e studiantenan di una collegegeldnan astronomicamente aumenta pasobra mester di sèn. Minister di Enseñansa di Kòrsou a informá direksi di una ku esaki lo wòrdu adaptá di e siguiente forma, Bachelor opleiding ta awe 2500 florin pa aña. No, pa semester. Esei ta e colegio ta pero tin e aanbetaling ku ta 545. Ok. Shownan, nos tin un par di studiante, nan ta keda den anonimato, pero nan ke si awe duna nan preokupashon i nan frustrashon pa esaki. Bachelor opleiding ta subi di 2500 pa 3500, mil florin mas tantu per heden. Bam! Masteropleiding regular ta subi di 2500 florin pa 4500 florin. Anto, esaki, mei mei di diskushonnan ayera ku e nan tabata papiando di un oumento di tarifa di 500 florin. Pa sinku or di atardi e 500 florin a bira 1000 i e 500 florin a bira pa masteropleiding 2000 florin. Pueblo ku ta skuchando. Awe un programa interesante manera semper invitadonan y den caso aki topiconan al dia, topiconan di preocupacion. Y esaki ta un preocupacion cu tres siman pasa a wordo atende den Staten, den Parlamento di Corsou, anto Minister a gaña nos. Nos tin awe Sinku studiante di una, UOC, Universidad Doctor Frumencio da Costa Gomez, al final un instituto academico caminda na un nivel universitario nos hobennan ta preparando nan mes. Bon dia. Bon dia. Bon dia, Con a bai? Bon dia tur radio oyentenan. Kico pasa ayera? Bon, ta asina ku pa mitar di kuater di atardi nos a risibí un mail ku ta bisa ku e collegegeld ta subi ku mil florin. Pero te ku diesdos or di mèrdia esaki tabata 250 pa luna, esta 2500. No mas ku luna pasá nos tambe tabata alkanse di Minister Dick, lokual ku el a bisa ku lo no bai tin problema den enseñansa pa loke ta trata e parti finansiero. Awor den pito di Colegio jaar 2014, 2015 bosan ta manda karta bisa nos ku esaki a subi ku mil florin. Es desir, nan no ta bezig ta tene kuenta si mayornan por kubri esaki si òf no. Kon esaki por ta posibel ku gewoon ta manda karta bisa ku esaki subi ku mil florin siendo den korant a bisa ke ta subi ku shen, kabe ta subi ku 500? Finalmente el a subi ku mil florin. Si. Esei ta pa e bachelor so? Yes. Kuantu studiante tin mas o menos na una? Den boso fakultat? Miles? Si, miles. Ok. 500 florin a bira 1000 florin. Esunnan ku tin ku sigui masteropleiding la bira 2000 florin mas tantu. Ki bosan ta hasi normalmente pa por paga bosan gastunan komo studiantenan na universidat? Bosan tin un studie Den mi lening? kaso mi tin un studiefinanciering plus mi mayor ta yuda mi. Ok. Dus den e kaso aki lo bo tin ku bai buska, hm, mi ta wak na mi man links, bo tin bai buska mas finansiamentu. Korekto. Sea di bo instituto ku ta finansiá bo òf bo mayornan. Korekto. Esaki ta, mi tin ku agredi, esaki tambe ta un problema paso mayoria hende no sa di e regla nobo aki. Dus nos ta duda ku e instansianan konserní tambe sa. Ke men, e desishon a wòrdu tumá 26 di mart 2014. Minister a mantené skondí tres luna i mei largu, pasobra nos ta den luna shete kaba, mart ta luna, januari, februari, mart, luna tres, kuater luna. E tin e medida aki skondí, anto e ta gaña nos, bon, komo parlamentarionan, e ta gaña nos den parlamento tres siman pasá ku no tin mas medida tumá kontra studiantenan den nos pais i ta resultá awor ku ayera boso a daña e sorpresa aki di ku diskushonnan tabata drei rondó di un oumento di sinku shen florin, di repente el a bira mil definitivamente, anto pa master opleiding el a bira 2000 florin mas tantu. Orarionan di colegio na na universidad nan ta regular? Nan ta bo ta cuminsa meinta pa merdia pa caba? No, tin dia e ta bai di ocho or di meinta te nuebe or di anochi. Sí, ke men si acaso bo ke koe un part time job pa bo por traha anto yuda bo mes paga bo gastonan por? Esei ta bira hopi difícil. Sí? Sí, pasobra ami mesmo e ke experencia den mi prome aña cu mi ta sin scol di ocho or y meinta pa shete or di anochi, full dos dia pa siman. Nos tabata tin djabierne liber, pero como bo tin asina tantu les di haci, bo ta tuma e djabierne ei pa bo haci bo lesnan. Dus e ora ei no ta sobra tempo pa bo bai busca un part time job of ta den weekend. Anto no ta suficiente? No. Ok, ke men orarionan ta iregular? Sí, manera ami mi opleiding ta mi ta kuminsá atardi, tres or pa shete or, ke men ami si por kue un job, pero e ta difísil pasobra mi tin un kore stage tambe henter aña, anto e ta bira hopi difísil pa kue un job. Ok, klasnan tin lugá? Of klasnan ta hopi yen? Di depende, pero. Depende e vak, pasobra bo tin cierto lesnan cu muchanan di e di vierde jaar of tweede jaar ta join, of esnan cu no a hala e vak ta bin join, dus e ta depende e les, e vak. Ok. E situacion n'e momentonan aki como hobennan studiando, preparando boso mes pa retonan di futuro, Anto den e momentonan aki preparando boso mes pa e parti academico, dus e nivel mas alto cu tin pa prepara bo mes den estudio, ta resulta awor cu bo ta haña un klap net prome cu colegiojaar nobo habri. Nos ta na 12 di juli, falta un par di siman pa scol habri. Con con bo ta bay atende cu e Anto situacion tabata aki? tin inschrijving. Caba. Tres, kuater ku sinku, no? Tres, kuater Tabata ku tin sinku di juli, inschrijving, sí. anto e. Tres, kuater ku sinku di juli. Anto. Ke men hendenan ku a paga e tarifa bieu. Awor aki nan ta tende ku e Ku e ta tarifa. subi. Anto bra tin studiante ta paga pa luna anto nan tin ku traha un standing order. Korekto. Ke men riba e standing order nan ta buta ku e e ora ei pa luna e tin ku paga 250 florin. Awor ku e e sèn a subi e ta bira 350 florin pa luna. Ke men nan tin ku kambia full e standing order anto mi tin gana di sa kon nan ta bai hasi esei. Pero. Ku si tur e studiantenan tin ku bini di nobo. Pasobra tur e studiante ta pensa ku 250 florin pa luna nan a traha nan budget kaba, anto ya awor diripiente nan ta haña e notisia ku sèn ta subi. Anto nan no avisá nan den e inschrijving ku por ta sèn ta subi. Bo ta haña ta hustu pa eigenlijk na komienso di bo bida? di trabou, pasobra boso ta bezig ta adkerí teoria awor aki, pa boso ta mihó prepará pa mañan pa práktika. Bo ta kere, boso ta kere ta hustu ku bo tin ku krea, paso sea ta abo tin e debe òf bo mamanan tin e debe. Studiefinanciering, abo tin un debe, bo bida ta hipoteká, mi ta kere sigur pa e promé sinku añanan bo tin ku traha, por ta asta dies añanan bo tin ku traha pa paga bo debe bèk. Bo tatanan por ta ku ta den un edat ku por ta ta yega na edat di penshon bek i nan ingreso ta bai baha, anto nan ta yuda obviamente nan yunan. Ta e nan awor ki konfrontá ku e bèrdat aki ku bosan tin ku bai paga mas. Bosan ta kere ta bai tin muchanan ku ta kai for di e sistema pa e motibu aki? Sí, Esei claro. esei ta nos preokupashon. Kiko Kòrsou ke? Nan ke hisa e persentahe di kriminalidat? Òf nan ke krea mas dropout? Kiko Kòrsou ke? Òf bo ta krea un mucha ku no a logra prepará su mes n'e nivel mas altu i bo ta obligá di bai traha den e, na nos bista Anto bo den e. tin hen, bo tin muchanan ku kier studi, kier studia pa hiba Kòrsou dilanti. Awor un klap asina aki. E tipo kosnan aki ta desha abo komo studiante pa sigui ku bo estudio, pasobra si kada aña kosnan ta kambia. Sènnan ta subi, anto si por ehèmpel studiefinanciering no ta subi e sèn, ta yega un problema pa abo tambe, pasobra kon bo ta hasi kompletá e sèn pa bo paga pa bo sigui studia? Pasobra si bo no paga, bo no por sigui. Esei ta e feit. Esei ta regla. Esei ta regla, si. Tin mucha ku ora nan no paga, nan ta laga nan drenta klas? No, nan ta blòkia bo blackboard, bo profes ku bo no por haña akseso. Ki nan ta hasi? Nan ta sera bo blackboard. I bo Kita bo progress. Blackboard? Blackboard ta un site di una kaminda nan ta post bo puntonan, bo dokumentonan di kada vak, o informashon over di e lèsnan, dus tur kos. Ke men akseso na informashon pa bo por studia, pa bo por hasi tur kos. I ki mas nan ta hasi? Ora bo no a paga, bo di Blackboard i bo tin un kos mas. Progress. Progress. Progress ta? Esei ta pa bo enroll pa bo traha eksamennan. Ok, nos ta papia e informacion ei pasobra tin hendenan na Kòrsou i ta pueblo ta skuchando boso awor aki no sa kiko e blackboard ta, kiko e progress ta. Ke men, praktikamente ora bo no paga tin modalidadnan pa nan saka bo, anto bo ta obliga di bin paga pa bo por sigui studia. Anto Ok. plus bo no por traha tentamen tampoko. Bo no por traha tentamen tampoko. Ok. Dus, orarionan ta iregular. Dikon orarionan ta iregular? Pakiko una no ta prepará, universidat no ta prepará un skema kaminda por tene kuenta ku por ta bosnan ta traha part-time, bosnan ta traha pa produsí pa por yuda paga bosnan estudio? Den mi estudio, mayoria menier ta part-time na una, dus nan ta traha den dia i despues di sinku or nan ta bin duna lès. Ok, Si no dus tin e. abo tin ku adaptá na e. Sí, precies. Anto lugá ta bosnan ta esnan ku eigenlijk. Ta number un, prioridad number un. Si? Ok, ke men un di e motibunan ta pasobra menernan di skol ta traha part-time. Ke men nan si ta trahando dos trabou pasobra situacion ta dificil. Bosan ta studiantenan ku no tin ingreso, ta mama ku papa ta yuda studiefinanciering, bosan tin lening, bosan hipoteca bosan bida, edad, binti, kuantu bosan tin? Bintiun. Bintiun? Bintiun. Bintitres. Bintitres? Binti. 20. Ke men, hóbennan, boso a kaba bosan middelbare school, boso a bin una. Awor bosan ta preparando bosan mes, bosan ta haña bosan ku tur e challengenan di bida aki na un edat yòn. Enseñansa ta aksesibel? E ta fásil pa bo por siña, studia, prepará bo mes den e pais aki? Sí. Ok. Dus, un otro un bottleneck den bosan karera pa studia. Dus bo no por schedule. Bo bida diariamente pasobra bosnan tin ku tene kuenta ku e adulto ku ta traha part time e ta traha un trabou anto ta bin traha un otro trabou. Dus bo por yega meinta ocho or pa un un colegio anto bo tin ku bin bek te anochi pa un otro. Sí, precies. Ok. Ami su estudio dor ku nos ta kore stage tur kuater aña, nos ta kore stage den dia, anto e ora ei atardi nos ta haña les. Dikon boso a tin miedu di papia. Un di e motibunan ta ku no mas ku luna pasá otro studiantenan tambe tabata tin nan preokupashon i nan tambe a bai hasi meskos ku nos, pero pa e tegenover e rechter magnificus. Pero kiko a pasa? Señor de Lanoy? Si. Pero kiko a pasa ku nan atenshon a wòrdu halá? Pasobra Dor di ken? Dor di directie. Dor di Delanoy? Si, segun nos a comprende. Awor ki ta pasa? Nos a acerca nan, pero nan tambe tin un tiki miedo di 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 bin yuda nos, dor cu nan a ya caba nan haya nan den problema. P'esey nos tambe ke keda anonimo pa evita. Represaya. Si. Shonan, Bo anda skuchando? Pueblo, bo anda skuchando? Nos tin hóbennan di binti, bintiun, bintitres, binti sintá awe, nan ke keda anónimo pasobra adultonan den nos pais ku responsabilidatnan di juist eduká nan pasobra sin nan no tin universidat. Ha? Si studiantenan disidí djaluna awor ku nan no ta bai una, Ku nan ta bai para pafó. Nan no ta paga nada, nada. Mi ke, mi ke haña estudio, anto mi no ta paga nada. Mi pais, si e ke invertí den ami pa mañan mi por forma parti di e núkleo laboral di mi pais, si ami disidí ku mi no ta paga, Henter e instituto ta kai den otro. Pero esnan adulto den e akademia, huntu ku un minister iresponsabel. Ku a gaña nos ku no tin mas medida. Nos a puntr'el eksplísitamente dikon. Pasobra nos di e señora i e gobièrnu ke men ku si nos no puntra nan eigenlijk nan no a gaña nos. Ke men si mi no hasi e pregunta general di señora tin mas medida ku bo a tuma den henter e aparato di studiantenan den e pais aki, si mi no hasi e pregunta ei e ta bisa mi pero bo no a puntra mi nunka. Shonnan. No a pasa tres siman, anto ata nos tin bewijs awe ku e aktual gobièrnu, gabinete Asjes, un promé minister ku apenas 800 voto. Bo, ki mi ke bisa ku e 800 voto? Mi ta bolbe ripití, den un pais kaminda su demokrasia ta permití ku pèrdèdónan, hendenan ku a a a move den polítika 12, 15 aña largu, anto nunka, Pueblo no a surpasá mil voto di konfiansa den su direkshon. Awe ta sintá ta goberná bo. Nelson Navarro ku niun hende no vota p'e. Van der Horst ku tampoko niun hende no vota p'e. Ben Whiteman ku tin 25 aña den aparato di salubridat públiko komo inspektor di salubridat públiko, komo hefe di GGD. Awe el a bira minister, awe ta papia manera ta ayera. El a drenta den e aparato? No, e tin 25 aña ta faya ku su trabou den tur e funshonnan ku e tabata tin. Niun e no vota p'e, pero te sinta ei awe ta goberná bo. Anto el a disidí ku e no gusta e tereno di Amstel. Nos tin dos aña ku vertraging di un hospital nobo ku mester tabata yegando su final di konstrukshon. Ata nos awor ayanan na Colon mester a kumpra un sentro komersial pasobra no ta tin sufisiente tereno pa traele den otro banda, mester a paga mas sèn. Problema awor den construccion, ta bezig ta ruim op lugar, problema cu inquilinonan. Anyway, problemanan cu ta wordo causa door di hendenan cu tin capricho politico, pero na final di dia ta nan ta gobernando bo. Ta nan ta sinta riba e stoel ta gobernando bo. Un di bo sa vota pa Irene Dek? No. Dicon? Pasobra e no tabata riba un lista, el a sali for di left field, anto el a bin bira minister. Prome cu ne tabatin señora Vitorina. Bo sa vota pa señora Vitorina? No. Pasobra e tabata riba un lista, el a bin for di e left field, nan di nan ta bai buta un gabinete di profesionalnan, hendenan bon prepara cu por goberna. 26 di maart 2014 a tuma e decision aki. Ayera 11 di juli bo san haya sa di dje. E ta hustu? E no ta hustu y nos a comprende for di fuentenan cu esun cu pa otro aña ya ta firma caba. Ku e ta bolbe subi ku mil florin. Dus e ta bira un total di 5045. Anto tampoko nan no pone nos na altura for di awor. Kon bin boso sa? Nos tin nos fuentenan, nos a hasi nos onderzoeknan i nos a bin komprondé esaki. Tambe nos a komprondé ku esaki mester bai via Staten of? No. E proseso pa adaptashon di tarifanan di una i nos huristanan for di ayer Tardi ku nos ta na altura di lokual a sosodé pa ku tur e studiantenan ku ta studiando na universidat den boka di pueblo konosí komo una. No, e proseso ta ku Konseho di Minister atrabes di un LBHAM por tuma desishon i adaptá tarifanan. Pero nan tin ku kana un proseso sí. Nan tin ku prepará e LBHAM, nan tin ku mand'é pa Raad van Advies pa konseho, anto nos ta buskando. Ta p'esei awor ei. Kuart i ora pasá un karta a sali pa minister ku 17 pregunta i e preguntanan ta pa nos por haña klaridat ta kiko a sosodé den kuadro di e desishon aki. Anto eigentlik pakiko el a gaña nos? Pasobra ta asina aki ku den e pais aki den Staten un minister tin kuenta i rason di duna. Tres siman pasá nos a pidi a bin duna kuenta i rason riba e desishon ku el a tuma 9 di aprel 2014 riba E muchanan studiando den nan estudio di middelbare school, sin ku nos tabata sa ku e medida aki tambe a wòrdu tumá eigenlijk un siman promé ku 9 di aprel. Dus 26 di mart 2014 den Konseho di Minister nan a tuma e desishon aki, un medida eigenlijk kontra bosan, impidiendo ku bosan por bira, Inhusto. Sí, i bira e lokual ku bosan ta anhelá pa bira, dor ku mundo a bira. Inhustu den e sentido ku si bo no ta prepará eigenlijk no tin un lugá pa bo sinta pa bo traha. Dus bo ta un drop-out, ya, tin un trabou si, pero no e nivel ei. Ke men bo san juist a skohe pa prepará bo sa mes. Anto awe bo ta wòrdu limitá pa prepará bo mes. Sí, es desir nan ta nan a bin buta preshon tambe ku bo tin ku paga e mil florin sin tene konsiderashon ku instansianan konserní. Òf studiante. Bon, e feit ku si un instansha konserní ta na altura ku collegegeld a subi, esei no ke men ku boso ta prepará pa por paga e oumento di e tarifa. Si bo papa ku bo mama ta yuda bo pa paga collegegeld, mi ke men e kòki ta un gòlpi den nan kara. E ta un gòlpi. Anto tin kasonan ku mayornan no por yuda nan yunan ni awoki, dus imaginá bo ku e subida aki. Dus e problema bo ta bai ta pa e studiante. Dus e aparte di kibra su kabes pa siñamentu, bai skol ku tur eseinan, awor e ta un kibra su kabes tambe pa pensa kon kada luna e ta bai hasi sera e sèn ku e por paga. Pasobra no ta tur studiante tin e e privilegio di tin un mayor ku por yud'é. Pero tòg siendo su e problemanan ku ta presentá tòg el a skohe pa sigui ku su estudio i kada be opstákulonan asina ki ta presentá. I esei ta deskurashá e studiante di sigui padilanti. Paso si e no ta haña yudansa di banda di skol mes, di gobièrnu òf di e stichting studiefinansiering i si e preshon ta keda riba su riba e so, esei ta. Trese problemanan grandi ku e mes ku e no por presta bon na skol tampoko, dus e ta pagando ora un sèn anto ku su resultadonan no ta bai ta bon, dus ta tene ku mas aña, anto kada aña e gastunan ta subi. Dus, anto esei, apart di esei tambe tin e feit ku si bo ta hal kada aña, ke men awor ke bo tin un preshon inmenso riba bo pa, ya bon, nos tur ta ferwagt ku niun aña nos no ta faya, pero sirkunstanshanan ta buta ku tin ora bo por faya un aña, pero kada aña ku bo faya ora aki, E gastu? Ta subi. Juist, juist. E pregunta ta ku ora gastu subi si lening tambe ta subi paso nan a bisa nos tres siman prome ku skol habri ke men ku gobierno mester tin un laga nos bisa reunion ku e stichting studiefinanciering pa tokante di subida di e lening awor E periodo no ta muchu kòrtiku pa bira subi e lei mesora? Esei ta nos pregunta. Pasobra si esei no ta e kaso, nos tin konsekuensianan ku e lei no ta subi. Awor, nan a hasi un pregunta bèk. Abo ke fia mas hen? Ta paga bo estudio? No, pasobra mi mes tin ku pag'é bèk den futuro. E tin interes. Korekto, korekto. Ke men Ku e instansha ku por fia ta na altura te ku e tin sufisiente sèn pa por fia tambe tur hende na nivel di e subida ku a tuma lugá awor aki i ya kaba antisipando ku otro aña e ta bolbe subi atrobe ku mil florin mas. E pregunta ta ku si abo komo studiante di binti, bintiun, bintitres aña bo ke fia sèn pa bo studia. Pasobra un pais kaminda un gobièrnu ta kere den bo i ta kere ku bo tin ku wòrdu prepará, e ta hasi e modalidat pa bo siña mas difísil. Anto ta p'esei mi ke sita ku ta parti di e karta ku a bai awe pa Minister señora Irene Dick di e gobièrnu aki ta pará den na promé lugá. Frakshon di MFK ta kompartí e preokupashon di e studiantenan kompletamente. Pa diferente motibu e medida aki ta inakseptabel. E ta un subida di gastunan pa studia muchu drástiko i abrupto pa nos studiantenan i nan mayornan. E no ta promové aksesibilidat na enseñansa universitario, al kontrario. Tampoko e no ta stimulá estudio den nos mes pais. Pasobra. Studia otro caminda. Por ta awor aki a bira mas barato, toch? Exacto. Toch? Sí, sí. Por ta bay otro caminda awor aki cu e subida aki, el a bira mas barato. Bo ta tin suficiente tempo pa bo adapta abo y tuma bo decision? No, nan haci'e den pitu, nan haci'e cu eigenlijk bo ta obliga di ya. Wak kon bo ta paga, anto bo ta sigui. Anto nos ta sigui bisa lo siguiente, E ta kontrali na loke Minister di Enseñansa primintí ku tantu palabra den Parlamento ku ta lo siguiente, Lo no bin mas medida kontra studiantenan. Ate mas medida aki? Eigenlijk el a tuma esaki promé ku el a tuma e desishon kontra esnan di BSVO i SVO. Bon. I e ta hasi di loke ta skibí den programa di gobernashon di Gabinete Asjes algu pa nos tir'el den kliko. Nos aki di pará den programa di gobernashon dje gobièrnu aki di pará lo siguiente, Promové kalidat i aksesibilidat di edukashon riba tur nivel. Lo mester ta un área di interes. I no na delaster lugá. E kos aki ta na promé lugá? Ku e desishon aki ku a subi collegegeld? No tòg? No. E no ta. Edukashon, edukashon. Promové kalidat i aksesibilidat di edukashon. For di ayera ku frakshon di MFK a sirkulá e informashon aki riba nos medionan di social media, a bin ta drenta masha hopi mensahe. Mamanan i tatanan preokupá i hopi otro problema ku ta tumando lugá na una tambe. Tin e atenshon debido di kada maestro di e universidat na bosnan den e preparashon ku bosnan tin ku haña? E e e e atenshon ku mester tin, e kalidat di enseñansa ku mester tin, e ta ei? Sin miedu, sin miedu. No, ami ta bisa no. Depende di e vak i e meneer. Bo ta haña meneernan ku ta gewoon yega duna bo les anto bai. Kla. Para les un powerpoint i nan ku bo mes por subi online mas lat riba blackboard i les'el. Ja, ok. Ta bèrdat ku tin mentornan ku ta bisa bo ku e no ta tene kuenta ku bo ke traha òf bo ta traha? No? Den nos kaso, den por ta den otro fakultat sí, pero den di nos, nos no haña esei ainda. Ok, mi ta hañando mashopi mensahe, tin mensahenan ta drentando tambe via di sms. Ku hbo-opleiding verpleegkunde ta 5800 florin pa aña. Aparentemente inanan tambe tabata tin subida pa e hbo-opleiding verpleegkunde. Bo sa sa ki ta pasando realidat ku e subidanan di collegegeld? No, esei ta nos pregunta. Kiko nan ke dikon tin e subida di collegegeld i unda esei ta bai? Pasobra na una nos no ta mira ningun kambio. Ok, ke men mehoransha no ta tin? No. Te men si ta pidiendo mas sèn di lokual ya kaba tin, boso no ta wetando? No, úniko kos ku nos a weta ta na e portirnan nan a kumpra boom nobo. Esei ta e úniko kambio ku tin na skol. Anto nan a kuminsá traha algun lokal. Dikon nan tabata hòrtando outo den parkeerplaatsnan ku e boomnan tabata un di e seguridatnan? Ok. Mas mas mensahenan ta drentando, ora, bon, lokual nos a bisa kaba, orarionan di kolegio ta durante henter dia. Mi ta yando mensahenan, klasnan ta hopi yen, mester buska stul pa bo sinta. Esei ta ora di examen, sigur sigur ora di examen. Dus nan mester a kumpra eigenlijk stul, no boom. Exacto. Exacto. I tambe, ya, proveé mas meneer, pasobra tin cierto vaknan cu no tin suficiente meneer, dus por ta nan ta pusha un meneer so para dilanti un klas di 60 mucha. Con bo ta haci concentra den un klas asina cu tanto hende? Anto laga nos bisa. Por ta ta hendenan ku bo no kustumá mira, dus bo tin ku hasi pregunta mes. Mayoria mucha ta shame di puntra òf meneer ta para einan bo por konsentrá pasobra muchanan ta papia banda bo e klas ta muchu grandi pa un persona so. Anto si bo mail e meneer bo tin ku keda kore su tras kore su tras pasobra nan no ta kontestá bo, bo ta puntra pa punto tampoko nan no ta kontestá bo ta dura manera dos luna promé ku nan duna bo bo punto. Che. Ki mas? Manera, sorry, manera tin un studiante mester a hinka entrega portofolio, docente ta dura dos aña of un aña prome cu e studiante haya su map bek. Juist. Tin ma, tin mas mensahenan ta drentando, bo no por schedule pa bo traha paso e horarionan ta irregular, pero gasto si ta sigui subi. Debe di studiefinanciering ta subi, bo bida ta hipoteca prome cu bo caba. No tin atencion p'e hobennan. Ta bolbe drenta como mensahenan. Tatanan preocupa, alumnonan, studiantenan cu na e momentonan aki ta scuchando e programa. Mi ta bolbe haña confirmacion. Mentornan cu ta bisa studiantenan cu e no ta tene cuenta si nan ta traha Ta berdad. Por of no. ehempel, mi mes, mi mentor, mi tin un aña sin tende di dje. Di ripiente ta bisa cu si mester bay les di mentor. Ora cu mi ta coriendo stage. Ora cu mi, ora cu mi a bay les ta bisa no, bo no por dumi. Paso siman pasá mi mester a bin les, pero mi no haña mail, mi no haña yamada. Awor mi tin ku wara un aña atrobe pa mi por hal e vak ei. Anto rita ki nos ta bezig Ok, tin un otro tambe ta puntra kiko Jaime Cordoba di Pueblo Soberano a bin hasi na una dia di welga. Bosan sa ku Jaime Cordoba a bin una dia ta tin welga? Sí, nos no mi ta na altura di esei, pero como esei no ta nos facultad, mi no tin masha informacion tocante di dje. Pero cu nan ta tei. Ok, e problema dje facultad ei, nan a keda cla? No. Te caminda cu nos ta nan a kita e decano so, pero si e otro problema nan a worde soluciona nos sa. Y tambe loke nos ta na altura di dje ta cu e aña aki nan no ta tuma studiante den e facultad ei. Boso no ta kere cu studiantenan mester tin inzage riba finanzas di una? Con boso ta kere Boso tin? No, mi mes ta tin com laga mi papia di experiencia, nan ta mail mi, keda mail mi bisa mi cu mi mester paga. Bon, nos bai personal ayanan, ora ku pensa ku a bai palchi mi tin tur mi kosnan pagá. Mi a bai ku mi standing ordernan pa mi mustra nan mira ki mi a paga. Kon por ta ku bosan ta manda kobra mi atrobe? Amen. Bosan ta wòrdu eigenlijk preshoná ku un preshon insólito riba lokual ta finansas pa bosan estudio, anto lokual tin ku tin tegenover di e kalidat i aksesibilidat di enseñansa, bo por bisa práktikamente bosan no tin ningun inzage i bosan no tin ningun tampoko inzet, palabra, den direkshon di lokual ta sosodiendo. Anto bosan ta wòrdu intimidá tambe pa ku problema. Mi ta weta un di bosan ta aktif. Nan hendenan, studiantenan, mi ta kere alumnonan tambe di una ta puntrando ku si liñanan di telefon ta abrí. Mi ta wak na nos Chris, tin un forma ku nos por buta liña aksesibel akinanan pa aparentemente yamadanan ku ke drenta. Nos ta laga Chris wak si esei ta posibel atrabes di e liña di Radio Mas. Nos lo por ricibi un par di yamada, pero nos ta wak esey. En principio no, pero nos ta weta cu e tema aki ta un tema. Hopi interesante. No, interesante no, preocupante. Preocupante. Pasobra mi ta kere nos tin, nos tin universidad den e caso aki una conoci den boca di pueblo pa hopi aña caba, pero awe cu yama Universidad Doctor Frumencio da Costa Gomez. Bosan ta preparando bosan mes awe, ayera den oranan di e tardi bosan a wordo comunica cu bosan bida a bira mas caro. Bosan estudio, bosan preparacion pa e dia di mañan awoki ta bay costa mas cen. Y mi tin cu bisa ora cu nos haña e mail, nos ta bay scol. Pero kico a pasa tur hende a bay. No, wak, wak. Gobierno ora e ta tuma medida ta tuma nan december, ora bo ta bay drenta den dianan di fiesta di Pascu cu Aña Nobo. Aparentemente e gerencia di universidad, den e caso aki cu nos conoce como una, tambe a siña e maldadnan di gobernantenan cu nan a tuma e decision, nan a comunica bosan e decision djabierne prome cu weekend cuminsa, anto net prome cu. Nan nos bisa orarionan di kantor tabata terminando. Pa kobra bo si djaluna mainta ochor bo ta yu mei puntual. No, djabièrnè seis or di e tardi te ainda tin hende ta sere bum pa make sure ku bo ta paga promé ku bo bai. I tambe nos a komprendé ku studiantenan ku ta haña studiefinanciering di SSA tin un deadline pa schrijven te ku ocho di augustus. Sí, ocho di augustus. Ah, ok. Bon, nos ta reglando awor aki e manera ku nos por tin pueblo ku ta skuchando, mamanan, tatanan, studiantenan ku por ta tambe ke yama hasi nan pregunta. Nos hendenan di operashon aki nan ta drechando tur kos. Un beki, kuater dia ocho, nuebe, nuebe shete, un beki. Ainda no a mita anunsia e manera ku san por yama i nos lo abri liña. Lokual ta preokupa mi mas tantu i ta ta un konsternashon, bosan ta wòrdu intimidá, bosan ta wòrdu menasá ku represai si bosan sali i papia públikamente. P'esei awe bosan ke keda den anonimato. Nos ta bezig awe den un programa live, nos tin bosnan di nos hendenan, nos yunan den e pais aki ku ke papia, pero nan tin ku kuida nan mes pa lokual por sosodé djaluna òf por ta lokual por sosodé awe tardi mes. Nos tin, nos riba e email tambe nos haña ku lo bai tin informashon dieseis di juli, pero mayoria mucha ya a bai ku vakansi. Pero informashon di kiko? Di e subida di e sèn. Sí, pero bo ta comprende cu por tin un sesion di informacion. E feit ta cu e collegegeld a subi. Kinan ta bay explica bo? Cu bo por pag'ele den dies luna? Bo ta tuma un bon di enca? No, pero mi ke bay wak, no, mi por ta persona ta kere ta un joke mi ta haci, pero kico mi ke duna bo como Informashon. Informashon bo mester a duna promé ku bo a tuma e desishon. Awaki, ami personalmente no ta haña niun mes pa mi sinta bai tene e informashon. So awaki mi kabes tin ta bai ta kon mi ta bai hasi bai pag'é. Korekto. Pasobra tuma e desishon ta kaba. Bon, Shona, nos ta bai un ratu ku un break un ratu. Chris, nos ta bai pa un break. Anto nos ta, mi ta kere ora nos bin bèk nos ta kla prepará pa por tuma un pari. Yamada anto mi ta kere shona unda nos bòter di awanan di Lovers ta awe pasobra Lovers manera boso sa ta patrosina e programa anan aki ku un bon bebida den e kaso ki e awa sin Florida ku Lovers tin pasobra e awa di Aqualectra ta kan kan di Florida ku ta stroba bosan IQ desaroyá. Shona nos ta bai un rato pa un break nos ta bek un bes aki y nos ta habri liñanan di telefon. Y shona nos ta e bek y nos tin un di nos prome yamadanan. Señora, bon dia. Bon dia Gerrit, bon dia oyentenan. Bon dia. Señora ta yamando for di cua area di Corsou? For di Brievengat. Brievengat. Señora bisa mi. Sí, ami ta haña tristu si e kos ku ta pasando ku e muchanan di ora, pasobra bo ta bira gasta tur bo plata ku tur lastu sèn ku bo tin, pasa ku ora nan kaba nan no tin siguransa di trabou tampoko. Yes, e mente na ora nan prepará nan mes, ainda nan no sa ku nan ta traha mañan. Loke ta foral unda no ta un luga ku ta stage na drechi òf sòru pa hende nan haña nan prome trabou, manera UDC anto otronan. E otro skolnan privá nan sí ta sòru pa mucha e stage na drechi, plus nan ta yuda pa e mucha haña trabou mesora e kaba. Awor den pasado Staatssecretaris Bijleveld, ora Kòrsou ta birando pais Kòrsou, el a bisa ku e kier pa mas hurista di Hulanda bin Kòrsou, ke men e no ke pa Kòrsou produsí masha hurista mas. Ke men ami ta bisa, ami ta kere e medida ku ta bezig tuma awor aki a bin eigenlijk di Hulanda mes tambe. Ah ok, e number pa yama ta kuater bia ocho nuebe nuebe shete, ta e number di Radio Mas. Sorry señora, toevallig mi tin studiantenan aki conecta riba e mundo di internet anto ta masha hopi WhatsApp cu BBM cu tur tipo di mensahenan ta yegando cu hendenan cu ke yama. E number pa nos yama ta kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Señora, danki pa bo input y bo preocupacion tambe pa cu studiantenan cu wak e ta un problema pa nan pero e ta un problema pa e mayornan tambe pasobra ta yunan ta yunan di mama cu tatanan. Sí, ta ta di unda nan ta bai saca cen pa paga e koe. Correcto. Bon señora. Brievenga danki. Shownan e liña ta cuater dia ocho nuebe nuebe shete. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Dios Scott bon dia y e alumnonan di una tambe bon dia. For di cua bario? Mi ta yamando di Santa Rosa. Santa Rosa bisa mi. Meneer Scott ta dos cos importante. E cos aki a tuma lugar tambe no pasobra nos studiantenan. Tin ku lanta. Si nan no lanta, nan ta kue awa. Pero nan mi bai riba inhoudelijk lokual ta sosodé. Meneer Delanoy ku gobièrnu ku tin aktual semper ta sa ki ta nan modalidat. Foral meneer Delanoy. Lokual mi kier a bisa ta lo siguiente, bo ta subi koleje, pero te ainda bo no a produsí un jaarverslag ni di 2012, 2013. Dus mi no por mira kiko bo tin na sifra, kiko bo tin hasi ni si ni no. Siendo ku di ku e minister no subié ku den e zorgcontract te. Por a subié den zorgcontract. No, den e zorgcontract gobierno no ke subiele pasobra ta un gastu pa gobierno. Anto corda bon, nan a caba di draai back un decision riba SBO ku VSBO ke men pa minister de gabinete Asjes ta mas facil pa nan duna una e derecho di ahustá nan tarifa mas haltu, asina nan por libra nan mes for di presupuesto di pais pa jardin por haña tapa buraconan ku esei ku lo ta tin ku bai pa invertí den enseñansa. Bo ta comprendé? Ami lo konsiá esaki, pasobra ami tin un yu ku ta bai universidat. Korekto. Ami sigur lo kit'é. Ami sigur lo kit'é. Kiko ku mi hasi mi ta kit'é, mi ta bai e otro universidatnan ku tini, pasobra esaki mi taña ta un habuzu di marka mayor. Anto esaki ta bai pa Robocop, kende ta konosí komo Meneer Córdoba. Kiko e ta bin bisa awe nochi na e Senda Poarte i abounan? Yes. Ah, bo ke men na Palo Blanco. Yes. Ok. Korekto. Pa mi, kiko bo ta bin bisa? Anto esaki ta pa e studiantenan sa tambe. Semper bai no, famia ta yuda otro. Señora Minister di Enseñansa esaki mi sa ku boso sa ta famia di Meneer De Lanoy. I men di no ta nada straño. Yes, ok. Nada straño. Danki. Danki. Esei tabata Santa Rosa. Shownan kuater bia ocho nuebe nuebe shete. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia, señor Schotte. For di kua bario? Nos yamando for di Brievengat. Brievengat, bisa mi. Si, pasobra awor ta esun mes ke papia bia pasá durante di welga ta papia kinana. Ok, bisa mi papa. Ta asina ku m'a premirá esaki, m'a bisa esaki for di bia pasá, mayornan lanta. Ok. Dus abo ta un di e studiantenan di e welga di luna pasá? Sigur, sigur. Ok. I m'a papia den representá, representá. e fakultat di SEF. Ok. Segun mi tin studiantenan di SEF awe akinan nan sintá tambe. Ah, mi sa, mi sa bon bon djesei. Ok. Paso awo e kos a kinipí esunnan ku m'a atvertí for di bia pasá. Yes. Ya, m'a bisa ta premirá òf ta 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 antisipá òf ta spekulá, mihó bisá, ku ta bai tin un subida di 500 florin. Yes, ku a bira 1000 florin den un or pa sinku or di atardi ayer el a bira 1000 florin, anto riba e parti di master opleiding regulier el a bira 2000 florin i e jefrounan aki a hasi nan trabou di FBI kaba aparentemente otro aña 1000 florin mas riba lokual awe ta bira e tarifa nobo. Señor Scott, e ta asina ku m'a papia djesaki for di bia pasá. Hopi hende tabatin miedu, nan aserká mi, mayornan tin ta aserká, tin no ke papia, wak e situashon ta masha fásil. Es ku nan mama ta manager unda ku unda ke siman, nan ta tuma e slap den mi yu, buta preshon riba e yu. Tende ki hasi lihe, mi ta pasa kos awor aki no, hasi lihe skol. Loke una no sa òf una no ta bezig ta wak, Kiko ta su doelgroep? Paso si bo sa kiko ta bo doelgroep, anto e ora bo no ta mata bo doelgroep dje forma aki. Bo ta buska un otro manera pa finansiá e loke bo tin komo problema. Paso ta e maneho den mi, kada bes mi ta ripití esaki, ta e problema. Si bo sa kiko bo doelgroep ta, bo tin ku trat'é otro. Nos tur sa ku. Abo ta abo tabata tin represaya kontra bo? No, represaya kontra mi no. Mi no por bisa esei, pero si bo ta bo ta bo ta haña tin sierto personanan bo ta bira persona non grata. Ok. Ya, bo ta bira persona non grata, tur hende ta kohe un postura otro, tur hende tin nan no sa ki bo ta pensa. Nan no sa kiko ta ganda, dus nan ta nan ta nan ta bai poko voorzichtig. Ok. So, Brievenraad, mi ke duna mas espacio na mas hende ku ke yama, pero danki pa bo input. Un konseho na bosnan Ma i. ma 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 menshoná ku nan lo bai bisti nos esaki na 500 florin, awor nan a bisti nos e, anto dòbel. Yes. Ok. Danki. Ta drentando mas mensahe. FMG Skol, nan ta tene kuenta bèrdat ku orario, nan no ta tene kuenta bèrdat ku orario. Nos tin skol anochi, pero straño ta ku nan tin a pone ku mester entregá opdrachtnan promé ku 12 or di mèrdia. Un mió Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia, kon ta bai meneer Schotten? Señor, mester mester baha bo radio. Mi ta yamando ei. Baha bo radio, pasobra ta feedback den e yamada. Ok. Sí? Skucha via di e telefòn. E ta mas mihor? Sí, por i kua bario? For di Tera Kòrá. Tera Kòrá, bisa mi. Mi ta yamando eigenlijk pero komo ku mi ta un studiante ku a kaba IFE, anda eigenlijk mi tin erg gana di sigui studia. Mi a kibra mi biahe di bai Hulanda ku e vertalenan pa mi por keda Kòrsou i studia, pero awor mi ta ripará ku na ora nan no dunando social work mas e aña aki. Ok. Anda mi ta hasi hopi jammer. Pasobra mi a keda sin bai Hulanda pa mi por sigui studia na Kòrsou, anda wòrd tòg mi no por haña lokual ku mi ke studia. Ok. Bo tambe ta bayendo una? No, mi kier a kuminsá e aña aki. Pero Ok. awor no ta kuminsá ku e opleiding e aña aki mas. Ok, anto esei bai hasta ki dia? Dos siman pasá, ora nan a kuminsá anunsiá e inschrijving, nan a pone si den korant ku e no ta kuminsá e aki mas, cual mi ta haña hopi jammer. Ok. Ègt mi tin gana di sigui studia. Ok. Ke men, dia pa dia ta birando mas imposibel pa bo por studia na Kòrsou. Juist, entonces asina ki nos ta wak bienestar di nos hobennan i enseñansa. Ok. Korekto. Tera Kòrá tambe ta laga e kòki den laira. Danki. Danki. Tera Kòrá tambe ta preokupá. Ha? Ta asina ki nos ke prepará nos yunan p'e retonan di mañan? E responsabilidat ta di nos komo e adultonan, pa bosan tin tera fértil pa bosan por prepará bosan mes. Shonnan Liga ta sigui sigui zona, mi ta weta ku e tema ta un tema kayente. Shonnan, mi ta kere nos tin ku konkluí ku pueblo di Kòrsou ta huntu ku bosan. Bosan no ta bosan so. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia. For di kua bario? Yamando for di Brievengat. Brievengat ta kayente we. Bisa mi señora. For di un alumna. Aha. I tambe ta un mayor. Ok. I mi yu tabata den e welga di dia pasá. Pero un kos, mi no ta eens ku lokual ku a pasando. Pero mi ta puntra bia pasá unda tur hende a keda. Tur hende tin miedu pa represaya ta laga un par di hende so sali dilanti. No, ta henter skol tin ku hasié. Korekto, henter e universidat. Sí, mi ta hopi desapuntá. Onder andere e mucha hòmber ku a yama awor ku mi ta di akuerdo kuné su mi ta para ful su tras. Pero unda nan a keda? Awor bosan ke bin radio, pero unda bosan a keda bia pasá? Pero señora, henter e komunidat asina aki, medidanan ta wòrdu tumá kontra henter e pueblo, e pueblo no ta reklamá. Ke men, no ta e studiantenan so, pero e adultonan tambe ta sintá ta wak un gobièrnu ta masakrá nos for di yanüari 2013 bin ariba. E kos aki no ta bon, pasobra mi tambe, mi tambe ta sinti awor ki so mi tambe tin ku paga. Korekto. Mi yu tambe ta bayendo skol einan. Pero mi ta haya ku skol tin ku uni nos dos, tres pita mucha so. Korekto. Uni skol, anto mester pasa algu. Bo mensahe ta loud and clear, Birvergat. Bon. Danki. Danki. Bo sa atende, mester uni. I ta bèrdat, bèrdat. Pero, wak, e no ta pa bo santo, pasobra henter e pais ta sinta ketu sumisamente laga e gobièrnu pasa ku un konvoi trapa nan tur, anto despues nos ta wak ken ta víktima òf no. Nos tur ke zundra onderling entre nos reclama bisa ke cosa no ta hustu pero ora di bin dilanti ora di bin. Nos ta bai pa e siguiente yamada. Ku mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia, señor Schotte. For di kua bario, señora? Aki ta Suax, señor Sua Makeda, aki Makeda. Bisa mi, Suax. I mi ta bisa no, no, yunan a crece bira grandi, nan e yu awor ta ñetu tin, anto nos ke mira adelante p'e ñetunan. Correcto. Señor Schotte, nan por yega cu mañan Dios ke tur tin un trabou pa nan traha. No pa nan hay un diploma anto sinta den cas cu e diploma, nan trabou pa nan traha. Correcto. Awor ki nan no ke ni pa nan yega na e diploma. Tampoco. Usa nan ta traha nan di cu traha usa understanding ta nada. E cos si ta pone Kòrsou e cuenti mucha hoben ta cobra understand no. So e cosnan cu nan ta bende cari e understanding ta yega pa nan cumpra mi escota pa manera. Juist. E cos ei no pone un Kòrsou adelante bisa abi orea cu e gobierno ta dilanti nos keda stap dilanti nada patras. Juist. Manera. Esei mi kere manda e mensahe p'e esunnan ku tin e kartera, esunnan ku ta sinta den gobièrnu, ku e gobièrnu nos te adelante pa Kòrsou, so i pidi apoya, yudansa, pasobra nan ta stèn, nos ta pidi, pone nos mes bai dilanti na nos kosnan. Korekto. Si nos kere un Kòrsou mihó, un Kòrsou dushi, Kòrsou ta dushi, e lugar ta dushi, pero e adelante tambe mester ta dushi. Korekto, korekto. Suak, danki. Bon dia pa abo ndo forsa no cansa di papia so papia nos ta bay dilanti bon. Danki Suak. Ketu nos ta e cos ta bay paden nos ta bira malo. Correcto. Bon. Bon. Bon dia mi amor. Te ora dushi. Suak sa papia muchanan hoben cu ta cobrando onderstand hoy en dia. Mi kier agrega algo, manera pa falta di comunicacion no ta pone esaki e e facultad FMG no ta tuma algun studiante aki, anto mra dia di inschrijven numa algun mucha aña sa esaki. Si, ora. Ok, esei tambe ta otro un punto. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia meneer Schotte, for di Roy Santo. Roy Santo, bisa mi Roy Santo. Mi ta un studiante ku a kaba Elisha Martir. Ok. Anto dia di inscripcion nos a bay hunto cu algun colega, anto manera nos a tende nan kita e faculteit di FMG, dus yo a eigenlijk practicamente m'a keda sin rumbo. Ok. Maar toch m'a dicidi di bay rechten yori, pero mi no por haciel na una pasobra nan ta pidi cu bo mester caba vbo pa bo cabeli. Juist. Mi segundo opcion tabata yori UDC, danki Dios nan a tuma mi. Maar e otro problema ta di coleganan cu kier a volg e opleiding di LOVO, ora nan a yega y nan nan haña nan cu nan tin cu pasa un toelatingstest, anto e momento y nan ta bisa bo, anto su djaluna bo tin cu pasa e test. Ora cu nan pasa e test, nan ta bel nan bisa nan, lastimamente bo no a wordo tuma, pero bo no tin derechi di wak bo puntonan, bo no tin derecho di wak bo toets. Anto yo di kon mi ta sa a base di kiko bo a evaluá mi? Juist. Dus mi ta bisa no ta klòp, anto di dos, bo ta kibrando nos komo studiantenan ku tin gana di sigui studia pa lucha pa Kòrsou, pa un mihó Kòrsou, anto bo ta kibrando asina aki. Anto ki otro opshon mi tin? E ora ei a nan mes ta mandando mi pa mi bai volgen mi studio afó. Korekto. No ta warda papia pa nos keda Kòrsou, pa nos studia pa Kòrsou, pa nos pa progreso di Kòrsou. No, sorry, mi ta mi ta haña hopi last di e situashon aki anto ku nan ta obligando nos eigenlijk na bai otro kaminda òf bai traha. Juist. Stòp bo estudio anto bai traha. Sí. Juist. I ku na Kòrsou na e momentunan aki ku. 10,000 hende desempleá, desempleo a bula di 2012 pa awor aki di 9% el a yega 13% di hendenan desempleá. 10,000 hende desempleá ke men mas hende desempleá ke men ku e oportunidat di trabou ta ménos. Tin mas hende buskando e mesun trabou ku bo tambe ta buskando. Exactamente. Awor mi ta bisa si ta wordo bisa asina tanto cu mester di docente, mester di docente, pasobra kico cu ta tuma medidanan asina aki riba muchanan cu ke bira docente anto cu ke neem over. Correcto. Juist. Ja? Roy Santo. Ta comparti cu bosnan. Amen. Danki Roy Santo. Ok. Locual Feliz e dia. mucha muhe a caba bisa na radio tambe ta berdad pasobra nan no a informa e studiante nobonan tampoco cu nan mester haci e test ei prome cu nan inschrijf. Dus ta e momento cu nan yega inschrijf ei nan Ah, ya aña sa. sai. Correcto. Bon, Shona, e tema ta e tema ta cayente. Mi ta kere una hopi studiantenan una hopi preocupa, mamanan cu tatanan. Di ayera pa ora ki ta hañando informashon ku inderdat e collegegeld p'e aña eskolar akadémiko nobo a subi. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon dia. Bon dia. Bon dia, kompañero. For di kua bario? E gobièrnu m'a pidi señor Davelaar pa baha den nòmber di Dios pa e minoria di 850 no por sigui abusá di pueblo. Pasa medida. Ta ki nation building ta papia di dje kambio ku ta matando nos Hoben, nos hubentut ta kaba nan ke kaba ku Kòrsou, ta asina hende mata nos, e persona ku tin tres yunan ku ta studia na hbo ku VU ku ku universidat, kon ta paga e kos ei? Nan ta fia bo sèn, anto ora bo bula 58 aña nan ta bisa meneer mi ta fia bo sèn pasobra bo tin gano 60. Korekto. Ruman, e kos tin ku kaba, nation building ando den forma awor. Yes, for di kua bario papa? Sint Henry, pero no ta pa Sint Henry ta rico pa traha nos tur ta. Korekto. E kos ki no por sigui ku kuminsa kaba. Gobierno tuma honor na bo mes i baha. Anto stop di duna mucha hende un apel pasobra keda respetaya tur. Dios bendiciona bo forte ruman. Bon Sint Valley. Shownan hendenan ta. E manera toca un bon punto berdad. Nation building! Ah, con por tin un nation building si bosan ta esunnan cu ta wordo kibra for di inicio di bosan etapa como hobennan adulto? Un miho Corsou ta posibel. Bon dia. Si, bon dia meneer Schotte. For di cua bario? Mi ta yamando for di Wakawa. Wakawa, amo. Leu. Si, pero. Awaceru? Tin awaceru ei banda? Si, awa Schotte un tiki si. Si, ok. Wakawa bisa mi. Meneer Schotte, mi tin un preokupashon masha grandi paso m'a disidí di kuminsá una e aña aki, anto mi ta tendiendo masha hopi bòmbòshi. Mi a pidi studiefinansiering, mi ta kere nan lo mester a aprob'é pasobra nan a manda karta kas pa mi keseinan, pero awor m'a tende par di studiante awor i bisa ku mayornan tambe tin ku paga. Entonces mi pregunta ta, si mi tin studiefinansiering, ainda mi mayornan tin ku paga? No, e e punto ta ku no ta tur mucha ta tuma studiefinanciering completo. Anto rei nan tata ku mama ta yuda nan paga. Wak, fia sèn pa despues bo tin ku paga no ta e opshon di tur studiante. Dus tin mama ku tatanan ku por ta yuda nan yu, nan ta fia ménos, anto nan tatanan ta yuda nan paga. Kiko a pasa for di ayera ku nan a wòrdu informá Ku e collegegeld p'e aña akadémiko nobo ku ta bai drenta awor aki na ougùstùs a subi ku mil florin mas di lokual e tabata ta te ku inschrijving di dia tres, kuater ku sinku di yüli. Te ku ayera meinta e tabata ta e tarifa bieu, ayera atardi pa tres or di 39 pm a drenta un email aanpassing collegegeld. E ta konta pa bo tambe pasobra bo finansiamentu na SSC si tabata ta full pa paga bo estudio akadémiko e tabata ta basá riba e tarifanan bieu. Tarifa a kambia for di ayera i e ta un desishon di gobièrnu for di 26 di mart 2014 ku e aktual gobièrnu a mantené skondí te ku ayera. Bon? Ok. Ketu bai tin studiantenan ta hañando n'e momentonan aki informashon di lokual a sosodé ayera. Ehempel tokante di instuen finansiero, manera si bo tin extra lening pa huisvesting, manera nos a komprondé algun studiante na campus, studie finansiero di Kòrsou no ta kubri ful e gastu. Nos, bo tin ku buta sèn ariba pa bo paga bo gastu di huisvesting. Korekto. Esei ta ora boso ta biba na campus. Nos tin Mi ta kere ultimo yamada. Bon dia ruman. Bon dia. For di kua bario? Di Rancho. Rancho, bisa mi Rancho. Si, fi dia ku nos a wordu haña, kende kui, atrako of Si, kende si. bisa, Kriminalidat. golpe di estado. Fi dia ei bo sa ta ken a hasié? Ken? E rumannan ku nos a duna man. Ok. Ta nan tene Kòrsou boltu kabes abou. Paga tino. Korekto. Bon, chonnan sali tur na vanguardia, ban kana, ban brinda. Bon, danki. Sancho, danki. Kere señora ke men pueblo soberano, ah? Studie financiero mas di Kòrsou. Studie financiero ta pasa nos sèn sèptèmber. Ougùstùs nos mes tin ku wak kon nos ta hasi paga nos sèn di skol plus sèn di otro gastunan. Ke men te diesinku di sèptèmber ke men ougùstùs nos no ta haya studie financiero. Dus e inschrijfgeld di 545 ku nos ta bai paga awaki, nos mes tin figure out kon nos ta bai hasiel. Ok. Esei tambe ta un problema hopi grandi pa nos. Shornan studionan a yena tambe, mi ta weta studiantenan, mamanan tambe preocupa cu a core yega den esa liña kidanan. Shornan, un un pais descontrola, gobierno no sa den ki direccion pais ta bayendo, nan ta incapas pa goberna. Magina bo cu Prome Minister tres siman pasa den un reunion cu comerciantenan scucha, mi sa si boso a scucha esaki, pero tende kico e actual Prome Minister Ivar Asjes a bisa un par di comerciante, anto tin un par di nan tin sesenta, ochenta aña, nan welo, nan tata, anto awor aki e tercer generacion di e yunan ta dirigiendo e companianan, el a bisa nan, anto nan tabata teina nan pa un tema, siguridad. Siguridat den e pais aki kaminda no tin siguridat awe. El a bisa nan ku na di ku kuminsá pensa mesun kos ku e paisnan ku ta nos bisiñanan, kaminda den Latinoamerika komersiantenan eksitoso ta paga hendenan armá, bewakernan armá, gunmannan, pa kuida nan negoshi i nan famia. El a bisa nan ku nan tin ku kuminsá pensa di e mesun manera ku e paisnan latinoamerikano, ku nan tin ku bai buska hende harmá ku arma pa por kuida nan negoshi i nan famia den kuadro di tur e atrakonan i e matansanan ku ta tumando lugá na Kòrsou pa motibu di medidanan desbalansá ku gobièrnu, gabinete Asjes a bin ta tuma for di yanüari 2013 bin ariba. Ke men, shownan. Berdad, e meneer cu a yama for di Sun Valley ora te tin rason, pasobra e gobierno aki locual e ta bezig ta haciendo ta practicamente kibra den tur ramo di nos sociedad oportunidadnan di, ya, oportunidadnan cu bosan como studiantenan ke tin pa por progresa. I di mes tambe bo tin di otro banda esnan cu ta traha i labora cu a perde nan trabou i e nan a ya caba e speransa di oportunidad a bai i otronan cu awe tin nan trabou ainda pero tur cos ta pinta cu ante inflacion cu ta tumando lugar den nos pais pasobra prijsnan den tur supermercado si ta sigui subi descontroladamente pasobra no tin control anto abo ta ante e retonan ey pa bo deal cune anto tin un gobierno incapaz ta gobernando bo. Nos ke wrap up. Mi tin studiantenan akinanan awe di facultadnan di universidad awe Dòkter Frumencio da Costa Gomez, conoci den nos pueblo como una. E una e universidad ayanan riba Jan Noorduynweg caminda cu bo yunan ta preparando nan mes pa por tin un nivel academico pa mañan por responsabilisa su mesnan di locual ta Retonan di futuro. Ayera, 11 di juli, pa tres or i 39 PM a drenta un email pa tur studiante di una ku ta bai tin adaptashon di collegegeld. Prijs pa bo por studia ta subi ku mil florin p'e bachelor opleiding, anto esnan ku ta bezig ta prepará nan mes na un nivel aun mas haltu, e master opleiding, e tarifa a subi ku 2000 florin. Entrante augustus awor, collegegeld di una ta subi pa bachelor opleiding ku mil florin. E studiantenan ya kaba tin informashon ku mesun na mes momento ku a tuma e desishon aki, a tuma tambe pareu e desishon ku otro aña, Una tin mag di subi e tarifa tambe ku mil florin mas riba e mil florin ku a subi awor aki i mi no sa kiko e masteropleiding a subi tambe 2000 florin mas? Nos no tin informashon. Ok, pero e desishon aki ta un desishon di e gobièrnu aktual for di 26 di mart. A resultá ku tres siman pasá señora Irene Dick, e gobièrnu aktual, Gabinete Asjes, a bin den Parlamento di Kòrsou i a gaña un bia mas ku bisando nos ku no tin ningun klase di medidanan ta wòrdu tumá kontra di studiantenan den nos pais. Awe e bèrdat a sali na kla, nos tin studiantenan preokupá, anto promé ku nos bai laga, mi sa ku ta un tendensia pasobra mi ta hañando zonidonan, tin studiante, pasobra e ta sosodé den paisnan latino, por ta esei ta e next thing ku Ashes ta bai bisa, por ta studiantenan hasi. Tin studiantenan ku ta prostituí pa nan por paga nan skol. Ku nos sa nos, ku ami sa nos. Pero ta un kos ku ta ta sosodé den paisnan latinoamerikano sí, ku tin studiantenan ku pa nan por paga nan estudio, nan ta haña nan tin ora asta obligá di hasi kosnan ku nan no ke. Esei ta sigur, nan ta haña nan, laga nos bisa, nan ta hustle pa nan por yega na esei. Bo ke usa un palabra un tiki mas Pa nan compre, general. sí, pa nan por comprende, pero. Nan ta buska trabounan fácil òf maneranan fácil Pa tambe ku yega nan na por esei. yega na esei. Pero kiko ta un trabou fácil? Laga nos buta e kosnan malu. Ok. Bo ta, no ta fair toch? Ku ante e gana, pasobra na promé lugá bo tin binti aña toch? Sí. Si bo tabata mi yu, mi ke pa bo tin e gana di studia. Korektamente. Awor bo tin e gana di studia, awor esun ku ta goberná e pais ta kibra bo. Anto, imaginá bo ku mama ku no tin e sèn. Òf mamanan ku tin mas ku un yu ta studia Sí. asina. Yes. Ku no por yuda bo. Wak, en todo kaso, frakshon di MFK manera bo sa awe ta kaba, a saka un karta pa Minister Aworati. Djis promé ku nos a kuminsá e programa, dieshete pregunta, anto eigenlik bai keda den mente di tur esnan awe ku ta skuchando e programa aki, bosan ku ta studiantenan. Tres siman pasá no, nos a puntra e señora. Kiko mas ba hasi den Forti kontra studiantenan? E di ku nos nada. Awe ta resultá ku e tabata tin e medida aki skondí den su despacho pasobra ayera di esun di yuli gerensha di una anto gerensha ta sabí anto akinan ta bai un atvertensha na señor De Lanoy. Mi konosé m'a yegi papia kuné un par di bia. Owei tin represaya kontra e studiantenan aki. Owei, pasobra nan tin apoyo no solamente di politikonan ku tin bos di pueblo, pasobra mi trabou ta di grita. Oposishon, grita. Desishon mi por tuma, grita si mi por grita. P'esnan ku no tin bos den e pais aki, mi ta bolbe bisa bo, gerensha di una, Doktor Frumencio da Costa ku universidat, owei tin represaya kontra. E muchanan aki, owei, nan ta saliendo na vanguardia di nan derechonan ku ta wòrdu trapá den e pais aki dor di adultonan. Get bosan act together, paso den kompanianan di famianan ku a operá nan negoshi mil aña, nan ta tumando medidanan di efisiensia den nan kompania pa baha nan gastunan. Abo, ki bo ta hasiendo pa baha i mehorá servisio di una P'e studiantenan aki, bo ta haciendo algo? Nos ta bay exigi claridad, anto no duda cu fraccion di MFK ta morde e weso aki y nos no ta laga los te ora husticia social wordo practica na nomber di pueblo di Corsou pa e muchanan aki tin garantia pa nan por sigui desaroya nan mes di un forma positivo. Ke men Owei tin represaya, shownan i studiantenan, mi number di telefon i mi ta kere bosan ta tin akseso fásil na mi. Mi no ta un hende difísil pa haña. Mi t'ei, awe ta tin oportunidat pa papia, bosan kier a papia den anonimato, pero mi ta kere señor Delanoy haña e mensahe kaba. Paso mi por ta un David bringando kontra un Goliat, pero mi ta bringa i mi slanan Ta sali en todo caso na victoria di locual ta inhusto. Y no duda, telefonnan ta cora, nan no ta stop di ring. Pueblo di Corsou ta hunto cu bosan den e lucha aki. Anto eigenlijk por ta e lucha aki e e locual cu ta e chispa aki cu por ta ta e laatste un druppel den e ember aki ta bay buta cu manera ta pasando na Aruba yanan. Un gobierno cu a goberna cuater aña anto endeuda e pais dobbel di locual e tabata ta cuater aña pasa. Aki nan na Curaçao e ta sosodiendo tambe. Ma bay laga ca di gobierno cu un debe nacional di un punto seis milyard. Ya kaba nos debe nashonal ta na 2.3 miliard ta bai. Esei tambe ta un debe ku ta bosan tin ku bai paga aki 20 aña. No solamente e studiefinanciering, esaki tambe ta un debe pa bosan. Pasobra un gobièrnu ta fia pa paga debe òf ta fia pa invertí en bes di produsí, ta un debe ku ta wòrdu di buk riba e generashon pa aki 20 aña. Shonnan, danki. Mi por bisa, mi por laga nan papia ku nòmber pasobra nan ta den anonimato pasobra nan ta tuma represaya kontra nan. Dushi, danki. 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 I tur esnan ku a sigui e programa aki, no duda ku e siman aki, no maske nos ta den reses, supuestamente vakansi di Parlamento, Fraccion di MFK no ta laga e gobierno ki tuma medidanan contra e pueblo, juist den temporada caminda nan kier sa no tin presion di parti di esnan cu ta sali na vanguardia di nos comunidad. Nos ta dispidi for di Saliña Kinanan cu un programa cu a bay un tiki mas largo pero nos a pidi gerencia di Radio Mas cu a duna cooperacion pasobra e locual cu ta sucediendo n'e momentonan aki cu bosan ta algo inhusto anto bosan no tin niun hende di recuri na dje. Si no ta bosan tatanan, i bosan tatanan no tin manera di paga lokual nan no tin den nan saku. No por ta asina ku nan tin bai buska un fiansa pa paga lokual bosan tin derecho di haña. Enseñansa, estudio, pa bosan ta un mihó yu di Kòrsou mañan. Danki esnan ku a sigui nos awe den e programa aki i nos ta dispidí for djakinanan un mihó Kòrsou ta posibel shonnan, pero mester reformá. Nos democracia. No por tin perdedornan den un eleccion sinta ta goberna nos pais pasobra esaki ta e resultado di ora e perdedor ta gobernando. Shonnan, danki. Un dushi weekend mei mei di tur e turbulencianan aki na Corsou cu un gobierno incapaz cu ta gobernando nos pais. Feliz mainta. Nos situacion na Corsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Paso un mihó Corsou Ta posibel! Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.